Йәмле көҙҙөң сағыу көндәре төрлө төҫкә мансылған мәлдә Салауат ҡалаһында йәшәүсе еңгәбеҙ Байназарова Сәүиә Хәйбулла ҡыҙы үҙенең матур ғүмер байрамын билдәләй. Ул Ишембай районы Урман Бишҡаҙаҡ ауылында тыуып үҫеп, белем алып, тегенсе һөнәренә эйә булғас, Ишембай ҡалаһында хеҙмәт юлын башлап ебәрә. Ошо ҡалала үҙенең тормош иптәшен, ағайыбыҙ Зөфәрҙе осрата һәм йәштәр сәстәрен сәскә бәйләп, тормош юлын башлай. 80 йылдарҙа Йомағужа һыу һаҡлағысы төҙөлөшө башланғас, йәш ғаилә унда күсеп барырға ҡарар итә. Ағайыбыҙ иретеп йәбештереүсе, еңгәбеҙ балалар баҡсаһында тәрбиәсе ярҙамсыһы булып эш башлайҙар. Эш һөйәр, тырыш еңгәбеҙҙе балалар ҙа, коллектив та хөрмәт итә. Ниндәй генә эшкә тотонһа ла еңгәбеҙ бөтә күңелен һалып, еренә еткереп эшләй. Бәйләм бәйләү, тегеү һәм башҡа эштәр менән үткәрә ул буш ваҡытын. Уның бешергән аштары телеңде йоторлоҡ. Уңған хужабикә, яҡшы ҡатын, хәстәрлекле әсәй ҙә ул еңгәбеҙ. Себер яҡтарында вахта ысулы менән эшләп йөрөгән улдары Айҙарҙы тәмле ризыҡтары менән ҡаршы ала һәм оҙатып ҡала. Ҡәҙерле еңгәбеҙ, киләсәк көндәрең өмөт менән тулы булып, ғүмер йомғағың шатлыҡ-һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, килгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, балаңдың изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын, еңгә. Ғүмереңдең яҡты киләсәген алһыу таңдар аша ҡаршыла. Юлдарыңда булһын гел шатлыҡтар, бәхет көтөп торһон ҡаршыңда. Ҙур уңыштар юлдаш булһын, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Тыуған көнөң менән! Ҡотлау сәләмдәрен, изге теләктәрен йырға ҡушып юллайҙар ҡәйнештәрегеҙ Илдар, Зәкей, Минулла, килендәшегеҙ Гөлнәзирә, бикәсегеҙ Гөлфинә, кейәүегеҙ Мидхәт һәм уларҙың балалары. Хуш ис чәчеп гөлләр көлә, җилләр дә дәртле бүген. Бар дөньяда бәйрәм генә, синең бит туган көнең. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Уйын көлке өзелмәсен, сыйлы табыннарыңда, чәй урталары гына бит, гомерең календарында. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Еллар ага, күңелләр калсын яшь килеш кенә. Сөйгән яр назы өстәлсен йөрәкләр тибешенә. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туған көнөң, туған көнөң, күңелеңә дәрт төҙөтәсен. Синең һәрбер туар көнөң, сипсен бәхет көлтәсен. Туған көнөң, туған көнөң, күңелеңә дәрт төҙөтәсен. Синең һәрбер туар көнөң, сипсен бәхет көлтәсен. Туған көнөң, туған көнөң, күңелеңә дәрт төҙөтәсен. Синең һәрбер туар көнөң, сипсен бәхет көлтәсен. Синең һәрбер туар көнөң, сипсен бәхет көлтәсен. Сипсен бәхет